Jesu a si-in a tangguakin si, puan tawh kitunin kivui. A thawhkik ciang a kitunna puanteng hankhuk sungah nusia ci leng, a thokik Jesu pumpi amaute in a tangguakin mu uh maw, puan silhsa in mu zaw? Puan silhsa ahih leh a puan koi cingah ahi tam? Hih dotna bel a Lai Siangtho in a hong gen, siangtak a hong genna om lian lo ahih manin ah thei lo hi. Ahi zong hih tawh kisai tawmkhat i ngaihsut beh tohtoh theih nadingin ah thu nih thu thum khawng hong sung nuam ing. Judahte i ngeina ah ahih leh a sih uh, a kivui uh ciangun ah a lu pan a khetaw dong uh puan dial a saukhia mahmah tawh velh cihtak a kivial uh hi a, paknamtui hazen a kizut in ah tua pan a deihtak a kivial a, kivial sitset in ah tua bang a, a kivial khit uh teh a kivui uh ahi hi. A thawhkikna a umte uh ahih manun ah a kivui tangtangte uh hi a, tua ciangin ah paknamtui limtak a kizut a, a kitun sitset a kivui uh hi. Mihing pumpi pen a pi bawl, a thupi bawl uh hi a, hoihtak a zong bawl uh, a si khin ahi hang hi, a luanghawm hi e, bangmah man ki e ci gawp lo a, a hoih thei pen, a siang thei pen, a namtui thei pen mah in ah hoihtakin ah puah in ah a vui uh hi. Ahi zong Topa Jesu hong thawhkik, Topa Jesu zong a kivuina tua dan mah hi. A taktakin ah amah tua dan ah a tun lian ding a innkuanpih cih dante bel kua tengteng om hiam thei khang in ah, a nu in bel zui ngel in, ahi zongin ah, Lai Siangtho gensa a om mah bangin mihaupa Arimathea khuami Joseph i han ah, tua ciangin ah Nicodemus ngiat in ah luang va pham cih bang ahi in ah, a numeite in ah zong va en uh, va hihpih uh ci mai ni, va hanciam uh in ah hoihtak a kivui hi. A kitun sitset a kivui hi. Ahi zongin thawhkik ni zingsang ciangin tua a kitunna khempeuh hoihtakin ah kinusia, kikhep, a khekhuan tawh ah mate kikhepsa in ah om hi ci-in ah Lai Siangtho in hong gen hi. Lai Siangtho in ahih leh tua ciang beng gen in, ahi hang Judahte i ngeina a kici a kigen ngei, ahi hang koi teng a om taktak hiam ci a bel a kician a kimu lian lo, ahi hang kam gen a a kigen suak ngei khat in ah bang hiam cih leh, Judahte i ngeina ah mi khat zingsang maw, mi khat a thawh ciangin, ahih kei leh zin khat hong pai khat a thawh ciangin tua dan a puanza khep sitsetsa a nusiat leh hong pai kik ding hi cihna hi ci uh hi. En tua zong bel Lai Siangtho sung om tuan kei in, bang ciang man hiam bel thei khang, ahi zong Topa Jesu in ah a puanza na na khep sitset, khepsa na na koih hi. Cinopna, ama i kivuina puan silh lo cihna maw. Tua ahih leh bang puan silh hiam, hih dotna zong om hi. A thawhkik ciang a kitunna puan teng hankhuk sungah nusia ci leng, a thokik Jesu pumpi amaute in a guaktangin mu maw? Hih tawh kisai bel a guaktangin ah muh tuak lo hi. Nambat khatna a mu masa penpen Mary hi a, Mary in ah a et ciangin ah huan cingpa sa ci hi. Tua ahih ciangin mi pongman khat mah, tuate puan zong hoihtaka silh khat mah ahih lam kimu thei ci ni. Mi pongman khat sa, huan cingpa sa ngiat ahih manin Topa Jesu in bel koi pana ngah hiam thei khang, bang khala puan hiam thei khang, ahi hang puan silh limlim ahihna mu thei hi hang. Tua hi in a thokik Jesu pumpi amaute in a tangguakin mu maw? A tangguakin mu kei uh. Tua khit ciangin ah zong nungzuite tungah zong hong kilang. Tua khit ciangin nitak ciangin ah zong nungzuite kiang mah hong kilang. Khualzinte bangin ah zong khualzin mi pongman khat dan mah a tua puan mah zong silh, hoihtaka midang tawh kikhen thei lo ding zah dongah om lel hileh kilawm hi. Tua ahih teh a guaktangin bel mu lo limlim uh ahihna uh kimu thei hi. Tua ahih leh puan silhsa in mu zaw maw? Tua bel a guaktangah om lo ahih leh puan silhsa in mu kha thei un teh. Puan silhsa ahih leh a puan koi ciangah ahi tam, tua bel thei khang. Van le lei neipan bel ama i puan silh ding, ama kilawmpih pen maw, ahih kei leh ama deih pen khat maw, om thei lo peuhmah in cin, koi pana lak hiam thei khang, piangsak tawm hiam, ahih kei leh a inn pana khat tungsak ziau hiam thei khang. In Hih tengah dena i gen mah bang i phawk ding khat in bang hiam cih leh, hoih taka a kivui uh hi, hoih taka puan tawh a kizial hi a, paknamtui haliang a kizut uh hi a, limtaka kibawlte uh hi. Thokik hi, a puan khepsan koih hi. Hong pai kik ding bel tua puan khep ta kei leh zong hong pai kik ding i theih hi. Tua ciangin a dena i gen mah bangin, amau i kampau a kiza suaksuak ci ni, a kigen suakte a man ahih leh, pai kik lo ding ahihna a lahna in a puanza zong khepsa in a koih hi cih tua zong a khepsa a om lam bel Lai Siangtho in hong gen hi. Tua khit ciang thu nihna ah, dena i gen mah bangin, Mary ahi zongin a den cianga, Emmaus khua ah a paite gel ahi zongin, a nitak lam ciang nungzuite tung a kilatna ahi zongin mi pongman dan mah om hi a, kuamah in a guaktang a om cih danin a khel muh lo, ahih manin puanza bel silh hi lua, puan silh peuhmah ahihna kimu thei hi. A thumna ah, Paul in ah zong hih tawh kisai Topa Jesu i puan silh, puan silh lo bel hong gen lo a, ahi zongin ama i hong gen thu lungngai leng tua, puan silh dan khat hi lo ding i hihna bel kimu thei hi. Korintu nihna a lian 5na ah, Paul in ah hong genna ah, hih ka leibuk nusia ding hi ta. Hih leibuk si ding, i kha in ah gupna ngah ding ci ni, Topa tawh omkhawm ding. Ahi hang tua i kha le i pumpi a kigawm kik ding ngak lai in i om hi. Bang hang hiam cih leh tua i kha le i pumpi a kigawm lo, a kigawm nai lo pen puan silh lo tawh kibang hi ci. Tua ahih manin koici dan lian hiam thei khang kicing lo cihna hi mah inteh. I kha le tun gentehna in ah, a paisa it i ngaihte bang, leitunga vui hi hang. Ahi zongin ah a kha uh Topa tawh omkhawm hi. A Topa tawh omkhopna uah amau mel mah pua lo zen hi ding hi ven, kua pet kua hiam cih kitheih tuak lua uh hi. Tangmi siangthote hi zongin ah, a tungthakte hi zongin kitheih tuak mahmah uh hi. Ahi zongin a pumpi uh bel om nai lo. Ni khat nite a pumpi uh thokik ding a, a kha uh tawh kigawm ding a, tua ciangin ah mi puan silh, a kicing, a kisam nawn lo, mate kicinna taktak tua tengah a om pan ding ahi hi. Tua hi in i kha le i pumpi a kizop ciangin puan silh tawh a kibang pan ding. Tua lo pen puan silh lo i bang ding, Paul in ah Korintu nihna lian 5na a gen. Tua i ci ngaihsut lehang, tua hi leh Topa Jesu, amah a pumpi ngiat tawh tho mawk ahih ciangin, amah pen a kha le a pumpi ci mai ni, a kigawm ta, a kigawm khin hong hi mawk ahih ciangin, puan silh khin, kha thuah maw? Kha thuah puan silh khin hong a bang pah hi. In tua kha thuah puan silh khin kicinna, a bukim a ngah khin ahih manin taksa thuah zong kicinna bukim a ngah danin ah kimu pah lel hi leh kilawm ka sa hi. A zenzen in Topa Jesu a pumpi lo tawh, a pumpi tawh a tho hi kei leh bang lim a pua tam bel thei khang in ah, a vantung mite zong pumpi nei lo ahi hang, kuamah in a guaktang a om danin zong lah gen ngei tuan kei ven. Bang bang hi ta leh Paul i hong hilhna ah i kha le i pumpi a kigawmte puan silh tawh a kibang pan ci ahih manin, Topa Jesu bel a kha le a pumpi kigawm khin a, a mu peuhpeuh in ah pongman dan a mu, tua danin ei zong ni khat ni ciangin ah, i kha le i pumpi a kigawm kik ciangin ah a bukim pan ding i hi hi. Tua hi in bukimna taktak Topa Jesu a thawhkik a mute in ah, Mary ahi zongin tua a mu khempeuh in a taktak in ah leitung a vak lai a puan hoih tak silh a, a vak lai nangawn sangin a bukim zaw hoh ci ding hiam? Kicing, a kicing zaw in a mu uh suak hi. Bang hang hiam cih leh Topa Jesu i pumpi tua hun a thawhkikna ah hi leh a si thei nawn lo pumpi, minthang pumpi tawh a tho ahih manin, a sih ma sangin bukim zaw lai hi cih tua kiphawksak nuam hi hang. Topa in i tan ciat ding hong hisak ta hen.